Sampai gara-gara tamita seunang beuôk, meularat geutanyoe untuk seulama-lama. Jangan gara-gara kebahagiaan sementara di alam dunia kita korbankan kebahagiaan geutanyoe yang selama-lamanya. Jangan engkau tukar sepiring nasi dengan sepiring berlian, kalau memang engkau adalah manusia yang waras. Sibôk ubé sibôk, gasien ubé gasien, ibadat ngon iéleumé wajéb peuna lam udeb. Gasien lam donya hana peue-peue, asai maté seulamat iman, tanyoe teutab sukses dalam pandangan Allah. Hana makna kaya hormat, hebat that lam donya, watée maté hana seulamat iman, tanyoe hana yum bak Allah Taala walau ubé dhôi peue. Sebagai keusimpulan, tanyoe nyang tamita ya udeb nyoe adalah keudamaian, keuteunangan, dan keubahgiaan. Nyang namun beutateupeue, keubahgiaan nyang geutanyoe inginkan, keudamaian nyang geutanyoe idam-idamkan, keuteuntraman nyang geutanyoe harapkan, bahagia nyan, damai nyan, seunang nyan adalah saboh makhluk nyang geupeugét lé Allah Taala saban lagée geutanyoe manusia. Seunang nyang tanyoe hawa, nyan makhluk nyang geupeugét lé Allah Taala saban lagée tanyoe manusia. Bahagia nyang tanyoe inginkan, nyan saboh makhluk nyang geupeugét lé Allah saban lagée tanyoe manusia. Sama deungon putra, bahagia nyang tanyoe mita, seunang nyang tanyoe hawa, nyan adalah makhluk nyang geupeugét lé Allah, milék Allah. Berarti putra, bahagia nyan akan dijak bak-bak até nyang geuyue jak lé Allah. Keuteunangan nyan akan trok bak-bak até nyang geuyue jak lé Allah. Dan keuteunangan nyan, keubahgiaan nyan akan diwéh bak-bak até nyang han geubi jak lé Allah. Kalau kita ingin kepada kedamaian, ketenangan, dan kebahagiaan, maka mintalah kepada Allah. Kenapa? Karena kebahagiaan itu adalah milik Allah. Meunyo na meurumpok, lagée kan kalau ureuëng nyoe. Sebahagian manusia menganggap kedamaian itu, kebahagiaan itu ada pada harta, mita harta, dari hana harta, mita harta. Na meurumpok seunang, na seunang siminét. Susah 10 jeuem. Lagée seunang ureuëng bak HP. Na ureuëng nyang hana HP, lagée nyang göt hana HP, meulumpa bahagia. Ai meutuwah nyan teuh na HP, teuh iduek bak keudè kupi nyan po 7 beungoh, po 7 meugreb iduek nyan, po 9 beungoh keudeh iwoe. Ibayang lé ureuëng nyang hana HP, begitu teunang ureuëng nyang na HP. Hingga ureuëng nyang hana HP nyoe mita péng, beususah droe mita péng. Bak mita péng nyan meulumpa hék. Bloe droe HP, lheueh na péng. Até ka na HP ka seunang, ka siat. Lheueh nyan meugantoe ngon susah barô. Peue susah, HP ka na, kartu tan. Mita péng lom sigoe treuk, bloe kartu. Ka na kartu ka seunang, ka siat, tapi na meugantoe lom. Putra, HP ka na, kartu ka na, pulsa-pulsa pura-pura ka na. Tapi putra, nomor meusaboh tan, torong telepon. Ka susah lom hana nomor. Dudoe mita nomor, ka meurumpok nomor. Lheueh na nomor ka seunang. Ka pasti seunang gohlom teuntée. Pakon? Nomor nyang ka na watée teutelepon hana gét ipeugah haba, na sakitnya tu di sini. Nomor nyang ka na watée teutelepon nyan awak po nomor nyan hana gét ipeugah haba, na sakét até deuh. Két. Hék lom sigoe treuk mita nomor laén lom. Ka na nomor laén lom, ka gét ipeugah haba, ka pasti seunang gohlom teuntée. Pakon? Jaringan hana gét, awak peugah haba ka gét, jaringan hana gét, putôh-putôh di mutu hana teupeue peue ipeugah. Susah lom. Teuh dudoe ka paih jaringan, HP ka na, kartu ka na, nomor ka paih, peugah haba ka gét, jaringan ka gét. Baterai maté, baterai ka abéh, lampu ka maté. Na sakét? Puan sakét, langsong bak sot muwoe lom. HP na, tapi abéh baterai, taneuk cas hana lampu ka maté, kan saban ngon HP. Meunyo seunang bak harta, nyan keuh model nyan. Dan bék neubayang nyan, seunang bak harta nyan na, na. Nyoe malam nyoe meuharta-harta nyoe ban tawoe laju, laju teungeut laju, lheueh seumayang laju teungeut. Nyang susah-susah tu, nyang kaya-kaya, berarti nyang na toko meuh, nyang susah. Bak tanyoe na hidup susah nyan, na, na. Oh, ureuëng droe nyang duek inoe. Na susah ni malam nyoe keu itamong bancuri lam toko meuh droe. Na susah ni? Peue susah meutoko tanpa itamong? Nyang susah soe? Ureuëng na toko meuh. Jadi, jangan engkau harap kebahagiaan itu ada pada harta, ada pada jabatan, dan ada pada materi. Meunyoe peureulée keubahgiaan lakée bak Allah, kiban cara lakée bak Allah? Lagée cara nyang ka lheueh neuatô lé Allah. "Ala bizikrillahi tatmainnul qulub." Hanya dengan beribadat kepada Allah Taala, berzikir kepada Allah, maka hatimu itu akan tentram dan tenang. Toh ibadat kepada Allah, mita ileumé. Toh ibadat kepada Allah Taala, peubuet lagée, amalkan lagée ileumé nyang ka na. Nyang keu nyan ibadat, bék neubayang susah watée duek lam majelis ileumé nyan. Nyoe meunyoe ureuëng nyang duek-duek nyoe ilôn yakin mandum. Sika kudoh ju. Nyoe nyang hana jak keunoe ureuëng hana jak majelis taklim lam gampông. Nyang na duek inoe nyoe kuyakin nyang na jak bak majelis taklim lam gampông nyoe di ureuëng peureté beuet nyoe nyang deungoe dakwah. Nyoe peureté ibu-ibu nyang ka peugawée bacut nyan, pike nyang beuet nyan dah ureuëng gasien. Nyan singoh tameurumpôi di uroe akhirat, dan doa mantong bék dikeubô teuh. Makna jih putra, tanyoe nyang gasien teutap peutheun agama, bék patah seumangat teuh. Hai dak beuet sabe gasien-gasien teuh. Ban nyan alhamdulillah mantong tanyoe geubri hidayah lé Allah Taala. Sabab nyan geubri hidayah lé Allah Taala, dak beuet nyan meurupakan satu nikmat nyang rayeuk bagi geutanyoe. Jadi putra, seubeutôi jih bak beuet nyan, nyan inan na hikmah. Inoe meunoe neubayang. Tanyoe biasa malam nyan na watée 12 jeuem. Meunyoe hana tajak bak beuet, ka tapike peue laén keudroe. Tapike peue laén nyan dua, tapike dan gohlom na. Nyang kana aneuk kaméng, teungoh tapike kiban cara beuna aneuk kubeue. Tapi watée ka tajak bak beuet, nyan hana meurumpok lé pike keu keunan aneuk kubeue. Pakon ka taduek inan 2 jeuem, ka abéh pikeran keunan 2 jeuem. Jadi mukoh nyang masa geutanyoe. Nyan inan meurumpok keudamaian, meurumpok ureuëng seumeubeuet meurumpok keudamaian, ureuëng beuet juga meurumpok keudamaian. "Ala bizikrillahi tatmainnul qulub." Barang siapa yang beribadat dan berzikir kepada Allah Taala, maka hatinya akan tenang. Dimna tenang, nyan luar biasa tenang, meunyo ka trok bak teuk, nyoe keuneuk teupeue. Ha, bék tapeupanyang that. Lagée nyang peugah lé Ibnu Athaillah lam kitab Hikam, "Fid dunya jannatun man dakhalaha lam yashtaq ila syai'in." Neupeugah lé Ibnu Athaillah, salah sidroe tokoh ulama sufi, lam kitab Hikam, "Lam donya nyoe na syeuruga. Sibarang gasoe ureuëng ka itamong lam syeuruga donya hana awai lé keu syeuruga akhirat." Neupatéh? Lam donya nyoe na syeuruga, sibarang gasoe ureuëng ka itamong lam syeuruga donya hana awai lé keu syeuruga akhirat. Geutanyong lé para sahabat, "Peue syeuruga nyang geumaksud lé Ibnu Athaillah?" Maksud jih yaitu makrifah Allah. Meunyoe tanyoe ka meurumpok makrifah Allah gara-gara taibadat, nyan tanyoe kana dalam syeuruga dunia hingga geutanyoe hana rindu lé keupada syeuruga akhirat. Pakon? Sabab nikmat lam syeuruga ubena, ubena lam syeuruga mandum-mandum nikmat. Di antara seukian banyak nikmat, nikmat nyang paleng rayeuk lam syeuruga yaitu meurumpok kalon zat Allah. Teubeutôi jih, ureuëng nyang carông tujuan tamong syeuruga nyang keu nyan, beumeurumpok kalon zat Allah. Pakon? Zat keugaséh. Beumeurumpok makrifah Allah. Ureuëng nyang ka meurumpok makrifah Allah lam donya, sama deungon putra, igobnyan ka geurumpok sesuatu tanpa harôh geutamong syeuruga donya. Tanpa harôh geutamong syeuruga akhirat. Nyan na geurumpok tamong syeuruga akhirat ngon hana? Saban bak gobnyan. Entong phom? Ha, entong ben beurapa gob, bah? Ha. Ada tagawa dakwah u Klam, na syeuruga lam donya, awak kah na takeudingoe geutanyoe. Jadi maksud daripada syeuruga putra, itulah makrifah. Makrifah di saat ka geubri makrifah Allah Taala, keuteunangan, keudamaian dan keuteuntraman nyan kana lam até geutanyoe. Nyan lagée lalée aulia-aulia aju. Nyang bak tanyoe bék yôh tapeugah Abu Waila nyan. Siuroe simalam tujoh goe geulingka donya, meungon peusawat jih han trok teuh. Pakon hase gobnyan, peue hase? Ka toe ngon Allah. Tanyoe teuka toe ngon Allah Taala nyan ata-ata nyang hana logika, neupeulogika lé Allah Taala, neupeukasyaf. Sabab bak Allah Taala nyan ata nyang jaéb nyan luwah that. Meunyoe bagian putôh laôt lam minét nyan ka ata mustahil bak Allah. Bagian ubah nyan gunong jeuet keu méuh nyan kon sesuatu nyang mustahil bak Allah. Maka putra, meudoa bak Allah Taala, Allah Taala beusabe-sabe geubri taufik dan hidayah keupada geutanyoe dan geupeuhadir lé Allah Taala dalam até geutanyoe, yaitu sifeuet keuikhlasan watée geutanyoe taibadat. Seumoga putra nyang lôn sampaikan nyoe beujeuet keu iéleumé dalam keuhidupan dan beuék damai dalam keuhidupan siuroe-uroe dan beujeuet keupada beukal uroe akhirat geutanyoe singoh. Amin ya rabbal alamin. Untuk ngat beureukat, tabaca doa bacut. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannata wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Allahumma innaka afuwwun karimun halimun tuhibbul afwa fa'fu anna ya karim birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ghfir lana dzunubana wa dzunuba walidayna warhamhuma kama rabbayana shaghira. Allahumma ghfir lana dzunubana wa dzunuba walidayna warhamhuma kama rabbayana shaghira. Allahumma